Motoringraja vedaja Eestis, kommentaator. Oota, sa tööl ei pea olema täna või? Ah? Lähed. Ehk et MotoGP hooaeg hakkab ju peale ja täna on ju kvalifikatsioonisõidud. Ja ega siin pole nalja midagi. Teeme siin töö ära ja liigume edasi Viaplayse. TV Play Sports. TV Play Sports. Ehk et... Et nii see on, täna hakkab peale. Kes siis on selle aasta suured küsijad MM-sarjas? Võtame MotoGP klassi, aga see on kõige sellisem tuntum, seal on kõige suuremad staarid. Noh, nimetame siis ühe kindlasti, ühe kindla nime, mida kõik teavad ja ei kahtle ka, et see mees hakkab esikoha peale sõitma, selleks on number 93, Marc Marquez. Kas on kahtlejad, et ei hakka? Noh, tal närvid ütlevad mingi hetki üles, siis ta hakkab peale jalaga vehkima ja peksma teisi seal raja peal, nii et ta saab disklahve seal. Ei, tegelikult on seal veel noori, sealt alt on tulnud väga kõvad tegijad, Fabio Quartararo ja Sean Mirja, et näitasid siin juba eile treeningutel ikka väga top 5 aegasid, nii et ei, noh, asi on järjest põnevam ja tihendam, nii et hakkabki täna pihta, nii... Pik hooaeg. Just. Ja väga põnev hooaeg. 19 etappi ja nagu eelmine aasta ja... No sa ütlesid, et Marc Marquez, Marco, kes MotoGP klassi kinni paneb see aasta? No ma loodan, et Dovizioso Ducatiga. Muidugi, sest Ducatiga Tovi saab hakkama erinevalt eelmistest aastatest teistest meestest. Tovi on kindlasti küsija. Aga tuleme Eesti etappide juurde ka. Kui mitu etappi tänavusel aastal Eestis sõidetakse või Eesti meistrivõistluste arvestuses ja millal see kõik peale hakkab? Eesti meistrivõistluse võistlused hakkavad pihta 18. mai auto 24 ringil. On siis esimene etapp. Võistlused on kahepäevased ja kokku on... Viis etappi, ei, kuus etappi, jah. Neli siis Eestis ja üks Soomes ja üks Riias legendaarsel Pikerniki ringrajal. Osalejate arv igal aastal, see on selline küsimus, et kui palju jälle tuleb ja kui palju ei tule. See on jäänud ikkagi stabiilseks või läheb ülesmäge? Ei, ikka läheb üles. Me ei tee midagi sellist, mis alapalle läheb. Ikka ainult edasi. Ikka edasi. Kõikides klassides? Jah, et juba see, et klasse tuleb juurde. Just. See juba iseenesest juba tekitab ju sõiteid ja sellel aastal, noh, mõned aastat tagasi tulid meil ju väikesed mudilased, nii öelda, järelkasv, kellega siis Marko tegeleb. Ja see aasta tuleb 300 kuubikuline masinaklass või tsiklikass, siis ütleme nii, et see on sõike täpselt see paras kasulava, mis nagu vanasti oli, ütleme, 125 klass. Ja et see hüppe ei oleks nii karm kohe suure sikli selga. Väikse ratta pealt kohe 600 kuubikulise peali, nii et see 300 on täpselt selline. Ja just see õige klass ka, et isegi maailmas natukene liigutakse selle 300 peale nüüd. Et see on selline tõusev klass ja just väga hea siuke. Marko, kas sina omal ajal ei saanud sellist vahemaandumist väiksemas klassis? Pidid kohe üle hüppama? Jah, mina läksin otse siis 125 peal 600 peale ja see esimene hooaeg oli väga raske, et polnud ühtegi rada, kus ma käna ei pannud. Et see on tegelikult isegi ju potentsiaalselt ohtlik, et selline hüppe teha? Pigem jah, et ikkagi see sikli vedrustus ja kõik on nii palju nagu erinev, et see nagu oligi, et ei osanud nagu midagi teha sellega ja ei olnud tollel ajal õigeid treenerid ka ja juhendajad, kes siis oskaks õiged nõu anda. Ise hakkasime leiutama ja eks ta nii läks, et oma vigadest õppisime. Ja kes siis sellel aastal selles avatavas 300 klassis sõitma hakkavad? Need on juba sinu õpilased seal ka? Jah, et neli on minu õpilast ja loodan, et äkki siis ka Anastasia Kovalenko tuleb rajale. Et ma olen lubanud, et kui 300 klass tuleb, et siis ta ka sõitma tuleb. Et samamoodi Lätis ja Leedus on selle klassi vastu huvi, et seal vanusapiirangut ei ole. Aga sõita saavad siis jah, siukeste tasavägiste siklitega kõik. Kuidas su see noorte koolitamine läheb? Iga aasta ka läheb nii-öelda suureneb või on huvi vaibumas? Kuidas see aga läheb? Pigem huvi suureneb kogu aeg ja laste areng on ka olnud väga hea, et selle 3 aastaga on meil juba näidata ette nii Eesti meistrid kui Balti meistrid ja tuulisid tulemusi juba teevad. Ja Vihur see aasta osaleb Eesti meistrivõistluste arvestuses kuidas? Meie siis tiim on väljas, põhitiim on siis Superbike klassis väljas, noorte klassis, Honda NS125 klassis, Honda NSF100 klass ja 300 siis on siis ka 4 sõitjat. Ja me näeme neid Superbike seal Ducati boksis, need on ilusad rattad ja me pärast läheme, anname need üle ka nii-öelda pidulikud, sõitjad tulevad ka kohale, jah? Sõitjad tulevad ka kohale, jah. Ehk et K2 oli see. Aga me kutsume siia lavale nüüd ka Peeter Randväli. Mees, kes on RGB Baltic esindaja ja
see on küll alati tore, kui keegi tuleb ja paneb spordile õla alla ja Peeter seda nüüd tegemas on. RGB Baltic on siis, no kuidas me ütleme, mis firma see on? Ilma selle firmata me täna siin mikrofonis rääkida ei saaks, on see nii? Jah, vastab tõele. Et lühidelt me oleme Eesti üks suurimaid üritustehniliste lahenduste pakkujaid. Ja kui üldjuhul me toetame pigem nagu oma otsese valdkonnaga seostuvaid festivale, sündmusi, siis me mõtlesime, et midagi ühistab meil ka motospordiga, nimelt ka meie valdkonnas juhtub tehnilisi viperusi ja me kutsume ka nagu enda valdkonda tehnika spordiks, et siis vähemalt see seos on nagu olemas. No ma võin öelda, et ma olen teinud elu jooksul nii mõnegi ürituse ja nii head elikvaliteeti kui siin tõesti ei ole kunagi ei ole olnud. Aga sõitja ise oled ka kunagi olnud või mitte? No nooruspõlves ja lapsepõlves on kõvasti krossisiklitega müratud, aga tänavapildis sõida ja ringrajapal pole ka sõitnud varem. Aga mine sa tea, mis nüüd juhtuma hakkab? No see 300 klass tehti sinna. Äkki paari aasta pärast käid Marko juures ja harjutad ja saad. Valun see piirangut juba ole. Võib juhtuda. Aga teete oma pooglad siia vaberile alla ja kordame veel kord ära, hooaeg hakkab peale millal? Kordame ära, millal hooaeg peale hakkas? 18? 18, auto 24 ring. 18 mai. 18 mai on siis esimene avalöök Eesti meistri võistustele ja nii ta algab. Ja suve kindlasti suur sündmus, suur võidusõit on ka tulemas või? Ja suur võidusõit täpselt, mida me siis eelmine aasta esimest korda kaasasime mootorrattad. Ja kui ennem olid selleks ju autod ja vormelid, siis eelmist aastast olid mootorrattaklassid ka ja täpselt see aasta liigume sellega edasi ja lisandub veel nendele neljale klassile, kes eelmine aasta oli ka väikesed, kõige nooremad siis 100-kubikulised ka selle suure võidu raames. Aitäh teile, härrasmehed, ja kohtume siis juba raja ääres ja tõesti naudime head eli. Naudime head eli. Jaa, naudime head eli ja kogu selle asja juures, mida me siin praegu teeme, ongi see, et RGB Baltic on siis sellest aastast Eesti ringraja nimi suurtoetaja, eks siis pane põla alla, et rattad ikka veereks. Nii et suur tänu RGB-le.